venido de lejos a disfrutar con nosotros. Tenemos gente hasta de San Luis de la Reina por ahí. Tony Quintanilla, saludos. Y todos sus amigos que nos visitan desde San Luis de la Reina. Bienvenidos, por supuesto. Ale DJ, saludos. Con todos los power. DJ Scorpion desde San Miguel, bienvenido. Ahí llega. Y todos esos colegas, esos amigos que se han venido de lejos, pásasela bien, pásasela bonito. Seguimos con más, recordando esa música viejita que nunca pasa de moda. Esto que dice, maestro. Y desde Sensembra llegó el sabor de Ociel y su chanchona. ¡Qué rico, qué rico, qué rico! Me mandó llamar, voy a hacerlo para que le tocara un poquito de violín. Me mandó llamar, voy a hacerlo para que le tocara un poquito de violín. Disfrutando esto se está celebrando, ¿verdad? En honor a todas las madres de familia que están por acá, pues las que no pudieron asistir, ¿verdad? Saludos hasta sus hogares, hasta su casita. Los adelantamos hoy, 8 de mayo, señores. El domingo es 10 de mayo, pero ya mamá somos todos, se nos adelantó. Así que, pues qué bonito, ¿verdad? Estamos disfrutando, por supuesto. Saludos, Oscar Reyes. Ahí están los saludos muy especiales a buenos amigos y que nos ven en diferentes partes del mundo a través de las transmisiones en vivo. Seguimos con más y esto que suena de la siguiente manera.
disfrutando ya la música, señores. Esto apenas va comenzando, nosotros apenas comenzamos a calentar los motores con la batería bien cargada para esta noche. Seguimos con más y esto dice... La gente quiere sabor, como siempre, y su chanchona, el mismo de siempre les canta. De la cara chinita, la cara chinita, el mismo la cara. Cuando se lo regalaron, que se miró la cara, ay que miedo le dio. De la cara chinita, la cara chinita, el mismo la cara. Cuando se lo regalaron, que se miró la cara, ay que miedo le dio. Cuando llega el charrero, que son tiempos son negocios, el super chinito, cuando dice su burrito y era la primera vez que bajaba a la ciudad. Y le tocó admiración, que gritaron al charrero cuando salió del espejo y le dijo que se la, que se la, que se la, que se la, el espejo que se la, que se la, que se la, que se la, el espejo que se la, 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 el espejo que se la. El espejo chinito, el espejo chinito, el mismo lo quedó. Cuando se lo regalaron, que se miró la cara, ay que miedo le dio. El espejo chinito, el espejo chinito, el mismo lo quedó. Cuando se lo regalaron, que se miró la cara, ay que miedo le dio. Cuando llega el charrero, que comienza su negocio, el super chinito, cuando dice su burrito y era la primera vez que bajaba a la ciudad. Y le pasó admiración, que dijeron que el charrero cuando salió del espejo y le dijo que se la, que se la, que se la, que se la, el espejo que se la, que se la, que se la, que se la, el espejo que se la, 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 el espejo que se la. El espejo chinito, el espejo chinito, el mismo lo quedó. Cuando se lo regalaron, que se miró la cara, ay que miedo le dio. El espejo chinito, el espejo chinito, el mismo lo quedó. Cuando se lo regalaron, que se miró la cara, ay que miedo le dio. Cuando llega el cacharrero, comiendo sus negocios, el joven chinito, cuando dice su burrito y era la primera vez que bajaba a la ciudad. Y le pasó admiración, que gritaron al cacharrero cuando se vio al espejo y le dijo que se la, que se la, que se la, que se la, el espejo que se la, que se la, que se la, que se la, el espejo que se la, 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 el espejo que se la. Recordando, gózala con sabor. Bueno, por supuesto, y así la seguimos pasando, así disfruta Tony Quintanilla, qué bárbaro, me llega. Esa es la gente, San Luis de la Reina. Saludos ahí para toda mi linda gente, y a Mamal también, se sembra. Gente tal vez que no existe